الجزائر معمره بمواهب صغار في اللغة الانجليزية، ولازم علينا ندعموهم ونساندوهم. اليوم راح تعيشوا معنا اشرس تحدي في اللغة الانجليزية بين شيراز ومنال. في مسكم شكون راح يربح اليوم؟ مادام جيت مشلغوم بالعيد الجزائر العاصمة، اليوم سموني رابحة. اليوم أول مرة نتلاقى بك شيراز، بصح اليوم راكي حتشوفي شكون هي منال. التحدي الاول راح يمدوا لي max كلمات يخلصوا بحرف ال D. نبدا باول كلمه: friend. hood. gold. wood. sold. sand. and. cold. sold. land. hard. yard. good. hood. stood. flood. kid. blood. add. bread. brand. word. send. bend. mad. cancelled. a bed. 3 2 1، 1 point to شيراز. دوكا يمدوا لي max كلمات يبداو بحرف ال G. Let's go. garden. green. gray. grass. grand. glow. greedy. gasp. great. good. gigantic. goose. gang. game. great. grow. give. gone. girl. guest. guess. globe. grandpa. grandma. نروحوا للتحدي الثاني. في التحدي الثاني راح نمد لهم بعض الجمل باللغة العربية يترجموها الى اللغة الانجليزية. Let's go. كيفاش نقولوا الطماطم فاسدة باللغة الانجليزية؟ The tomato is rotten. Good job. وكيفاش نقولوا الحليب منتهي الصلاحية، معناتها ما نقدروش نشربوه؟ Well, we say the milk is expired. The milk is expired. The milk is expired. صافي، نقدر نقول اي عفسه is expired. Yes. For example, the jam is expired. Exactly. منال، كيفاش نقول انا عند الحلاق، راني عند الحفاف؟ I'm at the barber. Good job. كيفاش نقولوا اليوم عندي موعد مع الطبيب؟ I have an appointment with a doctor. I have an appointment with the doctor. Good job. منال، كيفاش نقولوا انا خلف المدرسة؟ We say I am behind the school. I am behind the school. Good job. I am أنا behind خلف the school. Bravo. كيفاش نقول أنا أمام المدرسة؟ Well, we say I am in front of the school. I am in front of the school. الله يبارك، دوكا هما ريبوندوا على جميع الاسئلة، so 1 point to شيراز و 1 point to منال، 2-1. دوكا التحدي الثالث. في التحدي الثالث راح نمد لهم بعض الكلمات اللي نستعملوها اشياء في الدار، يمدوها لي باللغة الانجليزية. Let's go. شيراز، كيفاش نسمو مجفف الشعر باللغة الانجليزية؟ Well, we say hair dryer. Hair dryer. منال، واش نسمو مقص الاظافر باللغة الانجليزية؟ Nail clipper. Good job. شيراز، واش نسمو الحفاضه باللغة الانجليزية؟ Well, we say diaper. Diaper. Good job. منال، كيفاش نسمو المكواه باللغة الانجليزية، الحديد اللي نحدوا به الملابس؟ We say iron. التحدي الرابع والاخير، راح نمد لهم بعض الادوات المدرسية ويمدوا لي الاسم تاعها باللغة الانجليزية عن طريق اللمس، puisque دوكا ما يقدروش يشوفوا اي عفسه. Let's go. What's this منال؟ This is a compass. Compass. Yes. Congratulations. شيراز، what's this? Check it out. Oh, it's glue. It's a bottle of water. Wait, what? It's glue. Yes, it's glue. What's this منال؟ It's a box of coloring pencils. Colored pencils. Good job. Congratulations. شيراز، what's this? Oh, it's a pencil pot. It's a pencil pot. Yeah. Crazy, she got it. What's this منال? Check it out. This is a pack of Play-Doh. Pack of Play-Doh. Good job. What's this Shiraz? Oh, this is definitely a ruler. A ruler. Yeah. Great. Manal, what's this? This is a stapler, right? Stapler. A stapler, right? Great job. It's a stapler. Shiraz, what's this? Oh, it's a highlighter. Highlighter. Yeah. Great job. What's this, Manal? Scissors. Scissors. Great job. Shiraz, can you tell me what it is? It's a pencil case. It's a pencil case. مقلمة. Good Yeah. job. Manal, what's this? Eraser. Eraser. Great, great, great job. Great job. وصلنا الى نهاية هذا الفيديو. انا شخصيا استفدت بزاف منهم. شيراز has 4 points and منال has 3 points. وانتم اعزائي المتابعين، في مسكم شكون ربح في هذا التحدي، شيراز or منال؟ انا in my opinion both are winners. في زوج ربي يبارك وعجبوني وكانوا متالقين. Thank you so much guys for watching. And we'll see you next time. السلام عليكم.